สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ g'a chehˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ yehˇ k'o a tcuhˉ daꞈ hehˉ k'oˆ laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˉ g'a caˇ le. Laiˉ g'aˇ vaˇ peuˬ muiˬ g'a caˇ-oˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o, vaˇ tu caˇ ve ceˇ le. Vaˇ tu maˇ heˆ k'oˆ ma caˇ tu k'oˆ ma le. Le, vaˇ awˬ tu naˉ le awˬ tehˬ tehˬ k'o, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o na haˍ jaˇ le. Vaˇ tu kaꞈ k'oˆ k'oˆ ma le, caˇ tu k'oˆ kaꞈ cawˬ le. Jaꞈ hawˉ ma kaꞈ jaꞈ hk'ehˇ nyuˬ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma le, a loˍ neˇ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ daꞈ laˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ laˇ, aˉ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Choˬ pawˆ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le gaˬ la peuˬ k'o a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh, awˬ bon te leh. Teˇ hkui ngaˬ maˇ mawˬ heˆ le. Ngaˬ เพจ hk'aw ไลฟ์สด te a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ tawˆ heˆ. Chehˇ tawˆ a haˍ le ca hpfuhˆ a leh. Wow, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 300 g'aˇ hpaˆ chehˇ-oˬ ve law mehˍ. 300 g'aˇ hpaˆ chehˇ a ve law. Bon jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la ve, kanˉ ca te chehˇ leh le laiˉ ceuˬ kanˉ ca te chehˇ leh, aˉ hk'awꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la ve, meuˇ a maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ kaꞈ cehˇ kaꞈ leh laˇ ve teˇ yanˇ law k'o, โปรแกรมไลฟ์สด chi kaꞈ le k'awꞈ update a laˇ ve law k'oˆ ma le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi ceh le, maˇ yehˇ piˇ a ceh kaꞈ k'awꞈ update laˇ ve. Neˇ hui mawˇ maˇ heˆ leh te yaˇ laˬ-oˬ naˉ. Shu hk'aˬ hk'e ceh yehˇ tcuh laˇ k'o, oˇ hk'e ceh g'a yehˇ ve le. Vuiˬ yehˇ a ve maˇ heˆ leh naˉ le, free free piˇ laˇ ve yehˇ a ve htaꞈ pa taw, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ feu piˇ mehˍ le. Oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, ngaˬ mawˇ ca maˇ mawˬ heˆ k'oˆ ma, chehˇ tawˆ a shaˍ le teˇ hkui sheˍ mehˍ. Chehˇ tawˆ a shaˍ le. Chehˇ tawˆ a shaˍ mehˍ. Oˇ, 500 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ vaiˇ jaˇ. Ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ, ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ mawˬ vaiˇ jaˇ law. 500 g'aˇ hpaˆ chehˇ a law le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui sheˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a tcuhˉ chehˇ piˇ-a haꞈ. Nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ-a laˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ ca maˇ mawˬ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o, mawˬ law le chi teˇ hkui ngaˇ ha leh k'awˇ chi g'a mawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ ca maˇ mawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, shehˆ chehˇ kaꞈ shaˍ luˉ daꞈ ve mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ha k'a ve mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ ve cawˬ piˇ. Ha lehˬ puiˉ k'o awˬ maˇ mawˇ-e puiˉ ceˇ. Ha lehˬ puiˉ law k'o chehˇ sha puiˉ-a ceˇ. Yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ miˬguiˬ teˇ suhˍ suhˍ pfuhˇ-a ve hk'e le, le pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ hpehˇ tehꞈ mehˍ. Haꞈ hpehˇ tehꞈ mehˍ le. Nawˬ miˬguiˬ lonˉ chi hu ve pa haˉ pfuhˇ-a k'o lehˬ le, mawˇ-e vaiˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ chaw dawˇ maˇ laˇ k'o awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ ceˇ. Awˬ to maˇ chehˇ sha puiˉ-a laˇ k'o mawˇ-e vaiˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o, a mawˇ gaˇ ve law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ le. Mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ ha lehˬ ha k'a cawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˇ puiˉ ceˇ, chehˇ kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o te-a nyi le. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ, maˇ k'oˆ le nyi ma shawˍ ha ehˉ suhˉ ve kaꞈ tuˉ ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'awˇ ha pa paw-a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le happy birthday k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hui paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˉ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le naˍ, hiˉ ha shehˆ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube hpawˇ. Teˇ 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 kaꞈ feu taˇ laˇ mawˬ. เอาที่สบายใจค่ะ ceˇ le. Nyi ma sha ve hk'aˇ suh g'aꞈ te loˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon luˬ tuˬ siˆ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ piˇ mehˍ. Neˇ hui awˬ pon ceh nyi ma sha ve awˬ ceuˬ te leh shu ve luˬ tuˬ siˆ tuˬ hpehꞈ ve law k'o maˇ daꞈ le oˇ ve lehˬ, ha lehˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o a ma teˇ yaꞈ te kaꞈ le, neˇ hui awˬ pon tiˉ taˇ dawˇ nyi naˉ, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, le g'a caˇ g'a dawˬ ve ceˇ, le g'a caˇ g'a dawˬ ve ceˇ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve ceˇ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw naˉ, chaw yaˇ chaw, neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve k'oˆ ma. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve law k'o, le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Facebook chi kaꞈ, naˍ taw e te laˇ k'o Facebook chi kaꞈ, ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ e tcuh laˇ ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ a shu le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a loˬ. AI chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ cheuˬ jaˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve AI chi le, neˇ hui ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ te g'a ve ceˇ mehˍ. Kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Neˇ hui awˬ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ yawˇ hui te g'a ve ceˇ AI le, chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. A lo lo lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ technology daꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ chawˇ paˇ chehˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ. Naˍ hkaˇ bon faiˍ taˇ teˇ maˬ law k'o ngaˬ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ve k'oˆ ma, Facebook chi kaꞈ. A lo lo chehˇ chehˇ k'o ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ e tcuh laˇ. Chi hk'e aꞈ k'awꞈ te laˇ puiˉ ve aꞈ. Le ciˇ meuˍ iˉ ceˇ, oˇ feu laˇ awˬ mehˍ mawˇ a hpeu pe to ca vaꞈ yaˇ la hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ saˍ laˇ ve feu laˇ awˬ mehˍ awˬ viˉ ma ciˇ meuˍ iˉ le ciˇ meuˍ iˉ. Oˬ, ภาคใต้ hpawˇ จังหวัดยะลา hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Mawˇ shaˍ ve suhˉ nyi htaˇ ca yuˬ k'oˍ laˇ ceˇ. Eˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi maˇ taˇ ceˇ yoˬ leh a. Oˬ, hto yaꞈ puiˉ hkehˉ chaw laˬ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ geh awˬ hkehˉ chaw laˬ ve mehˍ laˇ. A shu naˍ maˇ suhˍ law nyi a le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le กดไลค์ k'o, pa htawˇ teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ gaˬ la law. Aˉ poꞈ veuꞈ sheˍ shaꞈ ca hkaˇ bon mvuhˇ taˍ ve aˉ poꞈ. Hkehˉ chaw chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. ชัดชัย ปอขุน kaꞈ รายงานตัวครับ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. รายงานตัว laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve. Ngaˬ k'o law naˍ ve laˇ oˬ. Eˬ, law naˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ g'a taˍ heꞈ ve naˉ. Yaꞈ sheh htaˇ โปรแกรมอัปเดต laˇ ve. Hk'e te leh awˬ g'a law ve naˉ yaꞈ puiˉ haˆ. Shaꞈ ca hkaˇ bon กล้อง teˇ hkui sheˍ heˍ chaw paˇ suhˉ faꞈ. G'a oˬ g'a oˬ g'a haˉ meuˇ la luˬ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ piˇ htawꞈ awˬ mawˬ daꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Oˇ paˇ hk'e ceh gaˆ shawˍ. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e naˍ k'ai neˬ shaꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e naˍ k'ai k'oˆ ve. Haˉ ca k'awꞈ suhˉ a heꞈ k'o. Maˇ k'ai gaˬ ve oˇ paˇ ceh suhˉ peuˬ a k'o. Teˇ hkuˇ baˆ ceh k'ai ve. Hk'e htaˇ cawˇ law yoˬ yoˬ. Oˇ, cawˇ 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 teˇ pawˆ lehˬ. Oˇ, hk'e cawˇ taˇ k'awꞈ g'aw mehˍ. Aˬ mvuhˬ Laˇ huˍ yaˇ miˬ hiˆ ve dawˇ la. Miˬ hiˆ ve maˇ heˆ awˬ le กล้อง gu a leh. Hk'e paˇ cawˇ law pa. Yaꞈ puiˉ awˬ hkehˉ chaw laˬ ve mehˍ le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law. Maˇ tawˆ la mawˬ leh hkawˇ. สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ le le le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˆ tawˆ hpehꞈ law le chaw tawˆ la leh hk'e te leh naˍ. Oˇ k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ peuˬ law. Siˉ maˇ g'a shehˆ piˇ a leh le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law na oˬ ceˇ le hk'e k'o taˍ yoˬ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ a tcuhˉ delay law le. Le shaꞈ ca hkaˇ bon a tcuhˉ delay law le chaw paˇ k'o k'e oˬ naˉ. Chaw paˇ kaꞈ k'e oˬ le. Nyi k'e oˬ ve teˇ pawˆ lehˬ laˬ awˬ lawn le teˇ hinˉ nyi ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ pawˆ k'awꞈ te keu a le. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ pawˆ k'awꞈ te keu a mehˍ le. G'a กดไลค์ กดแชร์ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. OK, taˍ yoˬ le shaꞈ ca hkaˇ bon a. OK le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le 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 hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ leh awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve mehˍ. รายการ chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o awˬ hk'e หยิบมาเล่าสู่กันฟัง tehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyi hpawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le naˉ. Teˇ haˉ teˇ haˉ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hiˉ naˍ riˍ te leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ e chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maˇ moˇ moˇ k'o awˬ meh k'awꞈ pa dawˇ a k'oˆ ma. Awˬ meh chi ciˉ kuˬ haˍ law k'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ ciˉ kuˬ haˍ law le. Hk'e te leh teˇ pawˆ awˬ meh Laˇ huˍ yaˇ hk'a kuˬ sha sha ve Hk'e te tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ pa dawˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e รายการ awˬ meh lehˬ aˉ pa ne, รายการ awˬ meh teˇ maˇ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ, co awˬ hk'oˆ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ chi kaˇ laˇ hkawˇ bvuhꞈ leh teˇ pawˆ awˬ hk'e, kaˇ laˇ hk'oˆ ve kaˇ laˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ te le. Hk'e k'o hk'e dawˇ nyi chehˇ ve le teˇ pawˆ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ na chehˇ ve law k'o, Super Thanks k'oˆ ve laˇ. Yoˬ mehˍ, Super Chat, Super Chat, Super Thanks le. Super Thanks kaꞈ cawˬ ve, Super Chat kaꞈ cawˬ le. Hk'e YouTube hpawˇ lo Super Chat, Super Thanks te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o a yaꞈ law ne ngaˬ k'o yaꞈ leh dawˇ leh. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Facebook hpawˇ law k'o hk'e le, Facebook hpawˇ k'o hk'e donate laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, บริจาค laˇ hpehꞈ ve mehˍ leh awˬ hk'e, meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve, laiˉ ceuˬ te g'a ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaw paˉ uˉ paˉ oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve le saˍ ca hkaˇ bu a. Chaw paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, uˉ paˉ oˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ ehˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ gaˬ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ leuˇ k'ai piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le. Yaꞈ nyi hk'e aˉ poꞈ suhˉ lehˬ te laˇ k'o le, yaꞈ nyi hk'e kanˉ te kuiˬ ve aˉ poꞈ mehˍ le, chi hk'e suhˉ lehˬ ve a law k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ kaꞈ awˇ nyi gaˬ law mehˍ le. Teˇ hkui teˇ tawˇ kaꞈ ha pa suhˉ awˇ nyi, k'awˇ ha pa, September ha pa gaˬ law, September k'awˇ ha pa le, September ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ awˇ nyi yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ saˍ ca hkaˇ bu, 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ hpaˇ awˬ lawn k'awˇ ha pa gaˬ oˬ. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ ha pa teˇ ceuˬ le hk'awꞈ caˇ ve, shehˆ ha pa, shehˆ ha pa hpaˇ teˇ ceuˬ le, shehˆ ha pa awˇ ha pa k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Poˬ htoˇ saˍ ca hkaˇ bu awˬ mawˇ jaˇ heˍ dawˇ ve neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve mehˍ. Maˇ maw law mehˍ le. Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lawn teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve kaꞈ daꞈ le. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ hpaˇ awˬ 2024 hk'awꞈ le saˍ ca hkaˇ bu a le, 1 ha pa January ha pa, ha pa suhˉ 11 nyi taˍ leh 13 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ caˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve ngaˬ hui ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ hu hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve chaw kuˬ laˇ paˇ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o ponˬ ve le saˍ ca hkaˇ bu a le. Laˇ hu awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le, pfuhˇ veuꞈ laˇ leh veuꞈ veu laˇ leh le teˇ geh k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ ca hkaˇ bu, taˇ vaˇ law k'o k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve cawˬ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o liꞈ hkawˇ te ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, hk'aˇ suhˍ te ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, awˬ ha te ve, awˬ ha te ve hk'aˇ suhˍ te teˇ ceuˬ te la le. Hk'e k'o yaˇ miˇ haˉ yaꞈ k'aw juˇ ve veuꞈ k'aˇ แฟชั่นโชว์ k'oˆ ve naˉ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ maˍ ve le. Teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ le mvuhˇ hpeuꞈ k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ na hpawˇ te leh awˬ hawˉ hpawˇ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw te leh awˬ hawˉ hpawˇ hk'a gaˬ ve kaꞈ laˬ tuˬ law mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve kaꞈ laˬ tuˬ, hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ law le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ haˉ le le, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ le saˍ ca hkaˇ bu a. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve คอนเสิร์ต k'oˆ ve naˉ le, teˇ haˉ le le cawˬ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ le awˬ yanˇ tehꞈ ve. Hk'e k'o mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ g'a te cawˇ naˉ, le teˇ hkui k'oˆ cawˬ heˆ le. Mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a yoˬ le. Mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ aw le chi teˇ hkui cawˬ heꞈ k'o naˉ le mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti naˉ le. Hk'e k'o awˬ meh keu la hpehꞈ awˬ meh le. Awˬ hk'e le chaw suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve naˉ awˬ lawˉ pui teˇ law, peuˬ aˉ leh nyiˇ law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve shaˍ ca hkaˇ bu, suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ hk'e suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ, suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh daꞈ ve k'o lawˉ k'ai la k'o hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'oˆ a lo na k'oˆ leh le. Nyiˇ law teˇ law law k'o shaˍ ca hkaˇ bu a, chi teˇ hkui nawˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ gu heh chehˇ ve le, gu heh chehˇ ve hk'e k'o viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ pfuhˇ k'o heh leh laˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ law k'o hk'e, ngaˬ ceh tiˉ awˬ bon g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˬ tcuhˉ piˇ leh hk'e, ngaˬ hui ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a geh le, shu jehˇ k'awꞈ gaˬ e tuˬ ve hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh awˬ bon g'a tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ mvuh mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ yaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ gu hehˇ leh awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ teˇ k'awꞈ teˇ kaˆ ehˉ teˇ k'awꞈ g'awˬ te a taˍ le hk'e kaꞈ maˇ lawꞈ taˍ sheˍ law viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ pawˆ chi nawˬ maˇ miˬ, naˉ miˬ teˇ tawꞈ le, oˇ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e nawˬ kaꞈ nawˬ mawˇ teˇ hpaˍ le, mawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e taˇ piˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ hk'e nawˬ hui veuꞈ k'aˇ deh hpehꞈ ve le yehˇ g'a ve naˉ, tzuhꞈ ve teˇ g'uiˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui shu aꞈ piˇ teˇ htaˇ maˇ daꞈ ve shu aꞈ taˇ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ yehˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ le, yehˇ g'a ve hk'a leh chi a leh awˬ hk'e awˬ hteˇ awˬ hteˇ te leh feu a laˇ le. Chaw ngaˬ jehˇ taˆ k'oˍ la kaꞈ hpehꞈ a naˉ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ jaˇ law k'o teˇ kaˇ kaˇ ca g'awˬ la k'oˆ law k'o ca g'awˬ la kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ le kaꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ ceh tiˉ mehˍ mehˍ le nawˬ hui leh awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ law k'o, hpu baꞈ ehˉ teˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ le. A ma te le k'oˆ k'o naˍ maˇ hpu kaꞈ kaˇ kaꞈ g'a maˇ oˉ tuˬ law le chi teˇ pawˆ. Nawˬ teˇ hk'a gaˬ vuiˬ taˆ e piˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ k'o cawˬ maˇ paˇ awˬ ceh naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ caˉ kaˇ g'a maˇ oˉ tuˬ law le. Kaˇ tcuhˉ uiˍ leh ve teˇ hkeh le, hoˆ lawˬ hk'e ve naˉ, teˇ kaˇ lonˉ lonˉ hk'e g'a g'awˬ taˆ e law k'o hk'e chaw law chehˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ leh naˉ ne le. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ k'ai tuˬ te a ve ceˇ. Hk'e k'o saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ nawˬ paˇ oˬ ve kaꞈ caˉ daꞈ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ geh awˬ bon haꞈ yuˬ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ la kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Hk'a geh taˆ e leh mawˇ hk'a geh taˆ taˆ e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, mawˇ veuꞈ k'aˇ teˇ g'uiˬ hk'a geh taˆ taˆ e maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˍ maˇ hpu teˇ g'uiˬ ga laˇ gaˇ, mawˇ teˇ g'uiˬ taˇ gaˇ k'oˆ law k'o hk'e, โทรศัพท์ le coˇ k'oˍ hk'oˆ nyi le oˉ k'oˍ hk'oˆ tawˆ la chehˇ ve coˇ nehˇ ve, coˇ ve saˍ ma na hk'a bon ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh teˇ oˇ ve peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ ve beu kaꞈ awˬ hk'oˆ taˆ laˇ ve le, oˇ ve teˇ beu kaꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 0892656972 kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e beu hk'a geh yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ teˇ geh k'ai gaˇ k'oˆ law k'o kaꞈ teˇ geh k'ai hpehꞈ le saˍ caˬ hkaˇ beu le. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw shu awˬ pon te ve maˇ heˆ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ awˬ pon te ve mehˍ le. G'a maˇ awˬ k'o teˇ pawˆ tiˉ taˆ e ve mehˍ le. G'a maˇ awˬ k'o g'a maˇ awˬ leh hk'e shu aꞈ taˆ piˇ lawꞈ lawꞈ taˆ k'oꞈ e lawꞈ lawꞈ cawˬ law k'o hk'e teˇ geh taˆ e ve mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh taˆ e tuˬ ve yoˬ le. Nawˬ chi caˇ hpaw nyi yaꞈ puiˉ mehˍ neꞈ maˇ daꞈ hk'e le ce k'aˇ jaˇ k'o, yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ mawˬ daꞈ leh hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ law k'o teˇ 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 te le, kaˇ daꞈ k'o teˇ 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 te taˆ mehˍ. Maˇ kaˇ law k'o nyiˇ te le. Kaˇ law k'o teˇ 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 te paˇ le, YouTube pawˆ maˇ k'oˆ naˉ, Facebook pawˆ maˇ k'oˆ le. Le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a lawˬ hehˉ le. Teˇ hkui kaˇ cawˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ k'o, eˇ ngaˬ kaꞈ kaˇ teˇ k'awꞈ g'a ga g'awˬ k'oˍ laˇ taˇ laˇ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Mawˇ maˇ jaˇ law k'o hk'e g'a te ve yoˬ le. Awˬ hk'e le chi ve awˬ lawn kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto tcuh laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh teˇ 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 te laˇ k'o kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ teˇ teˇ. Teˇ hkui mawˇ suh hpoˆ chehˇ ve le, suh hpoˆ maˇ g'a heꞈ. Teˇ hkui teˇ kaˇ teˇ kaˇ kaˇ toˇ g'a awˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˇ yehˉ teˇ kaˇ teˇ g'a sheˍ le, kaˇ yehˉ teˇ kaˇ yaꞈ hk'aˇ shaˍ kehˉ g'a maˇ laˇ k'o, te maˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, chaw mawˇ k'o le. Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. K'ai ve awˬ nyi maˇ k'oˆ g'a heꞈ, chi teˇ hkui suh hpoˆ chehˇ heꞈ ve a le, mawˇ ca hpoˆ chehˇ heꞈ ve a. G'a law k'o k'ai tuˬ ve naˉ, mawˇ maˇ cawˬ k'o k'ai maˇ hpehꞈ sheˍ ve ne, nawˬ kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ keu laˇ kaꞈ. Paˇ laˇ tuˬ ve yoˬ, chaw teˇ haˉ le le le. Awˬ bon jaˇ le nyi. Ngaˬ hui, aˬ, k'oˆ piˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw oˇ โทรศัพท์ kaꞈ behꞈ peuˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw le g'a ga laˇ ga puiˉ jaˇ lawˬ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'ai yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Nyi a nyi shaˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ po htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ shaˍ chi hk'a bawˬ kaˇ laˇ liꞈ teˇ yoˬ. Kaˇ laˇ liꞈ teˇ taˆ la lawˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hk'ai te le naˍ. Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ le. Sa taˇ chi kaꞈ shaˍ chi hk'a bawˬ kaˇ laˇ liꞈ teˇ hpehˇ laˇ lawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ kaꞈ kaˇ laˇ liꞈ teˇ taˆ la lawˬ le hk'ai te naˍ maˇ suh. Saˍ laˍ ca hk'a bawˬ laˬ leh kaˇ laˇ liꞈ teˇ taˆ la lawˬ mehˍ le. Awˬ hk'e le chaw nyi a nyi shaˍ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh 10 nyi hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le, haiˉ huiˉ k'oˆ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Haiˉ huiˉ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve tawˇ hkawˇ hehˆ paˍ hkawˇ le haiˉ huiˉ k'oˆ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le hk'e k'o ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ k'o maˇ heuˆ la ceˇ haiˉ huiˉ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ naˉ. Le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ kuiˉ a ve htaꞈ pa taw hehˆ paˍ ve chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ meh oˇ hk'e meh piˇ ve. Hk'e k'o nawˬ taˇ g'uiˬ guiˇ. Hehˆ paˍ hkawˇ hehˆ paˍ hkawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ le 100 ve 80% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ law. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw chi 80% hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'e ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ ve le. อันดามัน k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e oˇ awˬ baˬ hpawˇ teˇ kaꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ dawˬ chi nyiˇ hpawˇ cawˬ leh hk'e k'o chi hpawˇ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ kaꞈ le k'o ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ le ตรัง leh awˬ hk'e สตูล yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o ฝั่งอ่าวไทย tehꞈ k'oˆ le ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ law k'o le 70% cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ 70% hk'e cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี le นครศรีธรรมราช พัทลุง leh awˬ hk'e สงขลา hpawˇ lo yoˬ le chi hpawˇ. Eˬ le chi ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 100 ve 70% law le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ. Teˇ g'aˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e k'o kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ le 60% hk'e cawˬ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ hk'e te leh. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw lo kaꞈ le 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 60% le 100 ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 100 ve aꞈ 60% cawˬ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดเชียงราย le, ลำปาง จังหวัดตาก กำแพงเพชร จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ law le. เชียงใหม่ maˇ k'oˆ a mawˬ mehˍ le. เชียงใหม่ leh mehˆ hawˉ sawˉ 60% ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ geh law shaˍ chi hk'a k'o. Oˇ hk'e ve leh k'o yehˬ yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˇ leh haw ve cawˬ mehˆ poˬ htoˇ suh la yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw teˇ hk'awꞈ le a maˇ shuˍ daꞈ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ chaw ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ. El Niño tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e cawˬ hk'awꞈ leh neˉ hk'awꞈ hpawˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve. Aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ mvuh chaweh law k'o shehˆ hk'awꞈ hk'e k'ai tuˬ ve a ma te le k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e gu jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ, gu jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'e k'o gu jaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ hk'a leh g'a hk'oˆ teh cawˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui naˍ bawˬ teˇ g'uiˬ te teh maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'a leh g'a hk'oˆ teh cawˇ neˉ hk'awꞈ hpawˇ te leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ k'ai ve chi awˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e mvuhˇ guˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ guˇ tuˬ k'oˆ ve, mvuhˇ guˇ miˬ guˇ k'oˆ naˉ, mvuhˇ guˇ miˬ guˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a pa taw le hk'e k'o hk'e k'o haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh haw jaˇ chiˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟป่า kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A ma te le k'o haw jaˇ laˇ k'o le aˬ miˍ toꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceh tiˉ kaꞈ nuˇ awˬ le peuˬ laˇ htaˇ Hawaii hpawˇ shaˍ chi hk'a bon chaw kaꞈ awˬ ha g'aˇ aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve law k'oˆ ma. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve dawˆ pehˍ maˇ g'a ve shaˍ chi hk'a bon iˉ kaˆ hk'aˬ ma pfuhˍ pehˍ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ law k'o, Oˇ hk'e k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ shaˍ. Caˬ hkaˇ bon aˬ miˍ faiˇ paˍ hpehꞈ maˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu hehˇ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o mvuhˇ guˇ miˬ guˇ chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o le shaˍ, caˬ hkaˇ bon aˬ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Le mvuhˇ guˇ miˬ guˇ te a laˇ law k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'a meuꞈ jehˇ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui muiˬ te vaˇ ti te a ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ maˇ cawˬ, miˬ chehˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o hk'e a ma ti kaꞈ maˇ teꞈ ve, a ma te kaꞈ guˇ suh peuˬ ve le. Oˇ hk'e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaꞈ meuꞈ la k'oˆ chehˇ mehˍ shaˍ. Awˬ kaꞈ meuꞈ jehˇ la, g'a meuꞈ jehˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui India mvuhˇ miˬ chaw le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shoˍ tawˆ e ve maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇ miˬ law k'oˆ ma. Hk'e te leh le yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ shoˍ tawˆ e ve hpawˇ k'awꞈ jehˇ ve ceˇ shaˍ, caˬ hkaˇ bon. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ la ve hkiˉ ve, teˇ yanˇ law k'o ti mi te a ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a maˇ law ceˇ, caˬ suhˍ caˬ hk'a kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o shu mvuhˇ miˬ ceh teˇ ma le shaˍ, caˬ hkaˇ bon aˬ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hk'e le. Caˇ tuˬ k'awꞈ hk'aˆ la ve le, caˇ tuˬ k'awꞈ hk'aˆ la ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e, ngaˬ hui hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ ce la maˇ teˇ hkui. G'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ maˇ taˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve hpu chi k'o awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ e ve, hk'aˬ hk'e te yawˇ e le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu teˇ nyiˇ ha baꞈ gaˬ k'o hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ vuiˬ caˇ g'a ve teˇ k'ai teˇ laˬ k'o chi teˇ hkui naˍ maˇ ngaˇ teˇ k'ai tiˉ kaꞈ, teˇ ha ha k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˬ nawˇ hk'a kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o teˇ ka sawꞈ ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ, caˬ hkaˇ bon aˬ 1200 hpaˇ e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 1600 a gaˬ law ceˇ. Yoˬ taˆ e, oˇ hk'e k'ai ve hk'e k'o hk'e suh ngaˬ hui caˇ tuˬ leh hk'aˇ laˇ k'o nyi a taꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve naˍ maˇ hpfuhˇ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui heh te caˇ paˍ law k'o, miˬ hkuiˇ hk'e ve le, miˬ guiˇ hk'e ve, puiˉ teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˉ puiˉ leh hk'e naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve, teˇ ceuˬ le le k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve naˉ, teˇ ceuˬ le le taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ ve teˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ shaˍ, caˬ hkaˇ bon g'aˇ hpfuhˇ ceˇ. Naˉ naˍ awˬ kiˉ lo kaꞈ taˆ la ve cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ la le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Naˉ naˍ awˬ kiˉ lo taˆ ve chi kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ti mi te a ve caˬ suhˍ caˬ hk'a g'a ve law k'o le, caˇ lawꞈ lawꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a mehˍ le. Awˬ lawn k'o caˇ k'aw vuiˬ caˇ e ve chaw hk'aˆ ve le. Nehˉ hui hawˉ htaˇ k'o pawˇ ve naˉ hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ, chi awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a gu hehˇ leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve le. Chi teˇ hkui awˬ tehˬ tehˬ k'o viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'aw ha pa chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui aꞈ chehˇ ceh ve le. Htaiˇ miˬ, Htaiˇ miˬ maˇ miˬ chi mvuhˇ yeˬ hkui aꞈ chehˇ ceh ve yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ te leh chi teˇ hkui hk'a gehˬ gaˬ la ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, hk'a lehˬ maˇ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ hk'a lehˬ maˇ laˬ ve pa taw, iˉ kaˆ g'awˆ teh ve hkeuꞈ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ g'awˆ teh kuiˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ suhˍ le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te ngaˬ k'ai-o le, ngaˬ ngaˇ ca biˇ ve. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te ca nyi nyi kaꞈ, miˬ guˇ ve mvuhˇ guˇ ve oˇ hk'e ve mawˬ ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi teˇ ha pa chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ cawˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ leh awˬ hk'e chi teˇ ha pa laˬ peuˬ a k'o, shawˉ teˇ ha pa, ha pa peuˬ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ve mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ hkui a kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law k'o dawˇ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ mvuhˇ k'o cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ hk'a lehˬ keu teh cawˇ ve le, nehˉ hk'awꞈ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o chi teˇ law peu-e yoˬ le. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ chi hk'a beuꞈ le. Hk'e k'o caˉ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ ve ka mui hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˇ nyi nyi shaˍ le shaˍ chi hk'a beuꞈ a. Chi teˇ hkui รัฐบาล chi teˇ chuˆ kanˉ te k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ shehˇ htoˇ piˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ g'uˇ suhˍ k'o naˉ le, ปฏิญาณ k'oˆ ve mehˍ hk'e k'oˆ le laˇ, awˬ hkawˇ k'o ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve laˇ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve hk'e le hpehꞈ ve le ngaˬ laˇ awˬ yanˇ k'o hk'e, ปฏิญาณ k'oˆ ve chi awˬ hk'e jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ hk'e ka tiꞈ te daꞈ ve naˉ ne, ngaˬ นายก te ve, ngaˬ รัฐมนตรี te ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve a maˇ te k'oˆ leh le. Awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ daꞈ la tuˬ ve a te k'oˆ leh oˇ hk'e jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve le, shaˉ hkiˆ ca te ve ka tiꞈ te ve naˉ. Hk'e k'o chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw le g'a te ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ shaˍ chi hk'a beuꞈ 2 naˍ riˍ htaˇ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ leh a hkawˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le saꞈ caˬ hkaˇ bon a, yawˇ hui kanˉ taˍ te k'ai ve yoˬ le. รัฐบาล chi teˇ choˆ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve นายก meh hk'aˬ teˇ g'aˇ le ce. นายก chi awˬ pa oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi พิธา พิธา teˇ k'o พิธา chi awˬ นายก meh le, yawˇ sawˉ sawˉ ceh leuˆ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e shu mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ le. นายก chi awˬ hk'e sawˉ sawˉ awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ leuˆ tawˆ ve k'o ma, mvuhˇmiˬ yaˇ chi awˬ hk'e sawˉ sawˉ leuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ sawˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'e นายก leuˆ ve. Hk'e k'o พิธา chi นายก maˇ g'a te, yawˇ maˇ te leh k'o, yawˇ caˇ laˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ maˇ gaˬ leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui te chehˇ ve chi awˬ hk'e g'a oˬ ve, g'a oˬ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e นายก hpehꞈ ve naˉ, yawˇ awˬ hk'e เศรษฐา meh ve le, เศรษฐา เศรษฐา ทวีสิน le yawˇ naˉ, เศรษฐา ทวีสิน k'oˆ ve yawˇ chi awˬ hk'e yehˬ te hpawˇ ve taˇ kaꞈ, yehˬ te taˇ kaꞈ, yehˬ te hpawˇ ve taˇ kaꞈ te ve oˇ hk'e hpawˇ ve, hk'a caweh ceuˬ ve chaw teˇ g'aˇ naˉ le, taˇ kaꞈ hpawˇ ve k'oˆ nawˬ ngaˬ Laˇ hu k'o le. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายก cawˬ laˬ ve 30 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le, yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ law k'o naˉ le, teˇ ha pa nyiˇ ha pa g'a te aˉ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ suh ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 30 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le, yawˇ 30 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yawˇ hui shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aˇ lonˉ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi ve awˉ lawˉ pa haˉ gu k'ai tuˬ yoˬ ce. Aˬ miˍ hpfuhˇ a tcuhˉ yaw la tuˬ ve le. Yawˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ce le. Peuˬ aˉ k'o le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, naˍ manˇ ce. Naˍ manˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a, te le ve 40 baꞈ kaꞈ g'a yehˇ la mehˍ le. 40 baꞈ hpaˇ ve le. Hk'e k'o, chi nyiˇ maˬ awˉ lawˉ gu k'ai tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Peuˬ aˉ law k'o le เงินดิจิทัล k'oˆ ve chi, peuˬ laˇ htaˇ สตางค์ maˇ heˆ heˆ kaꞈ tawˆ la law ce saꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, รัฐบาลพรรคเพื่อไทย le yawˇ hui รัฐบาล caꞈ taˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu ดิจิทัล k'oˆ ve chi, sehˆ pawˆ hk'e te pehˍ piˇ a hk'e k'oˆ ve law ce. Hk'e te leh yaꞈ nyi yawˇ hui kanˉ te paˍ k'awꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e maˇ heˆ ce, teˇ pawˆ tiˉ piˇ tuˬ yoˬ ce. 10,000 baꞈ le hk'e k'oˆ ve hpu pa g'a ve maˇ heˆ, mawˇ g'a pa caˇ ve ce. Hk'e k'o hk'aˬ htaˇ g'a yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ce mehˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ g'a law nyi sheˍ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ pawˆ k'oˆ a kaꞈ teˇ hkui รัฐบาล chi kaꞈ co maˇ zuhˬ ha maˇ zuhˬ k'o, teˇ maˬ law k'o oˇ hk'e k'ai ve hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve le, g'a kuiˬ hpawˇ ve hpu teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a nyi sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ tehꞈ ve hpaˇ siˉ g'awˆ g'a maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi yawˇ hui k'oˆ tehꞈ ve te tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ, te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi laiˉ maˬ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e maꞈ yaˇ te ve mehˇ hkaˆ ve oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ taˍ te k'ai yoˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Mehˇ hkaˆ ve maˇ k'awꞈ te leh awˬ hk'e saˍ maꞈ ve teˇ g'uiˬ maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve aˬ, peuˬ laˇ htaˇ law k'o mehˇ g'a hkaˆ ve a le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o te gaˇ ve chaw ceh te laˇ k'oˆ ve naˉ. Te gaˇ ve, mehˇ hkaˆ ve kaꞈ awˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ hk'e mehˇ hkaˆ ve maˇ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ hk'e te gaˇ ve chaw laˆ saˍ maꞈ ve le. Ngaˬ hui kanˉ saˍ maꞈ ve hk'e k'ai naˉ le. A shu te gaˇ k'o ca te hpehꞈ ve oˇ hk'e k'o naˉ le. Oˇ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ce le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ka mui a ve awˬ lawn chaw ngaˇ hpfuhˆ ve hk'e le hpfuhˆ k'ai puiˉ ve le laiˉ ceuˬ le. Naˍ paw na leh awˬ hk'e naˍ paw g'a na ve naˉ le. Naˍ paw na leh naˍ paw g'a na ve k'oˆ gaˇ ve chi, na ve na baˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ na leh awˬ hk'e g'a g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Yawˇ htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi k'o chi hk'e, shawˉ k'o chi hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e ca k'ai puiˉ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o sa taˇ na chehˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ chi hk'aˬ awˬ shu aꞈ kehˉ vaiˇ law k'oˆ ma ngaˬ nyi ve, kawˇ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ mui viˇ baˬ chehˇ ve hk'e ve le. Chaw na boꞈ chehˇ teˇ moˍ k'o maˇ suhˍ law k'oˆ ve. Hk'e k'o le, chi ve kaꞈ naˉ le nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ kanˉ taˍ te k'ai a laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon gaˬ laˇ tuˬ ve 10 ha pa le, cawˬ hk'awꞈ paˇ oˬ le, shawˉ teˇ ha pa cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la k'o visa maˇ lawˬ tuˬ loˍ ceˇ. Yuˬ baˬ ve ceˇ le, visa lawˬ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw ve naˉ. Htaiˇ miˬ hpawˇ leh awˬ hk'e shu ca geuˆ la piˇ lawˬ ve le. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la ve taˇ kaꞈ hk'a daꞈ jaˇ ve chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw guiˇ loꞈ la ve law ceˇ saˍ ca hk'a bawˬ hpu g'a maˇ ve naˉ le chi ve a pa taw. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e chaw ca geuˆ la paˍ maˇ jaˇ leh hk'e te leh เศรษฐกิจ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw ca geuˆ la ve k'awꞈ la k'o maˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui cawˇ awˬ suh meuˇ hk'aw suh kaˇ ca k'ai nyi le mehˆ dawˇ k'o. Yoˬ naˉ le hk'e k'o, chi kaꞈ le nyi a ve teˇ yoˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve awˬ baꞈ hk'oˆ cawˇ mehˆ a cawˬ laˇ ceˇ le shu yuˬ baˬ, shu yuˬ baˬ maˇ k'oˆ ceh ceh law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yehˇ k'ai g'a ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ ha pa meh mawˇ ca paˇ caˇ g'a le naˍ k'oˆ leh na laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu teꞈ chiˉ maˇ paˍ kaꞈ laˇ k'o, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e te caˇ yehˇ k'ai hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ nyi leh, รัฐบาล chi teˇ choˆ taˆ la le chi ve maˇ te-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o shu paoˇ la tuˬ yoˬ le saˍ ca hk'a bawˬ le. Chi ve awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o le, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui รัฐบาล a nyi hk'awꞈ htaˇ ve teˇ chuˆ awˬ piˍ teˇ chuˆ chi awˬ k'oˆ tehˬ tehˬ law k'o, yawˇ hui kanˉ te tehˉ ve chi awˬ hk'e งบประมาณ hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ laˇ k'o k'awˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi ha pa le October ha pa gaˬ law k'o, งบประมาณ awˬ suhˉ taˆ e meh ngaˬ hui ราชการ hpawˇ law k'o hk'e k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law nyi sheˍ ve naˉ le. Chi hk'e le ve บัตรคนจน teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh งบประมาณ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve law k'o teˇ chi ha pa taˍ k'ai ve le. Teˇ chi ha pa taˍ ve le k'awˇ ha pa ve chaw, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve nyiˇ hinˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi hkawꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ve teˇ chi ha pa le shawˉ teˇ ha pa law k'o nyiˇ hinˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi suhˍ hk'awꞈ ve งบประมาณ budget htaꞈ taˍ yehˇ k'ai ve le. Hk'e k'o, บัตรคนจน maˇ k'oˆ chaw mawˇ hpu maˇ piˇ-oˬ maˇ k'oˆ mehˍ le, peuˬ laˉ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ nawˬ hui g'a ve hk'a suh hk'e te caˉ g'a laˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ ha baꞈ hpu le mawˇ ca pa caˇ e hpehꞈ heꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ jaˇ k'oˆ ma, บัตรคนจน maˇ g'a ve laˇ, chaw mawˇ hpu maˇ g'a ve laˇ ceˇ le. G'a ve le awˬ piˍ hk'a suhˍ yoˬ. คนพิการ kaꞈ le awˬ piˍ hk'a suhˍ g'a ve mehˍ. Htaˇ k'awꞈ te ve le ceˇ le, chaw mawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o hk'e, na laˇ ve le. Na jaˇ naˉ hk'e k'o a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve le, awˬ bon g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, na laˇ k'o kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ yehˬ le le, heˆ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui na laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ ca veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˉ bon k'awꞈ nyi nyi saˍ, chi teˇ hkui le สถิติ mehˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh ca guiˇ toˇ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ สถิติ k'oˆ leh, le สถิติ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo saˍ ca hkaˉ bon mawꞈ htaꞈ te veu laˇ leh chaw yaˇ pehˉ laˬ ve k'o naˉ le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve, โรคฝีดาษ ดาษ โรคฝีดาษ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve ceˇ le. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ awˬ lawn mehˍ saˍ ca hkaˉ bon. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ oˇ hk'e te daꞈ leh awˬ hk'e, a naˍ chi teˇ maˬ laˬ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ te te k'ai laˬ leh chi teˇ hkui, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ cawˬ law le. Chaw teˇ g'aˇ suh ve saˍ ca hkaˉ bon yaˇ nehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ โรค a naˍ kaꞈ hpehꞈ a leh le. Hk'e te leh a naˍ chi kaꞈ k'awꞈ g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw nyiˇ a naˍ k'ai leh suh ve ceˇ. Hk'e k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ sa taˇ tcuhˉ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ สถิติ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le กรมควบคุมโรค hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh shehˆ chi teˇ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ chi hpehꞈ ve le hk'a peu-eˬ shehˆ ha teˇ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ saˍ ca hkaˉ bon. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ chi pehˉ daꞈ laˬ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ ve nyiˇ ha leh suhˍ chi teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ suhˍ a laˇ k'o teˇ ha ve aꞈ hiˉ chi ngaˇ เปอร์เซ็นต์ cuꞈ hiˉ ceˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh โรค a naˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ moˍ geh lo kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, teˇ ha leh awˇ chi shehˆ g'aˇ ceˇ saˍ ca hkaˉ bon. เปอร์เซ็นต์ suhˍ ve law k'o awˇ chi ngaˇ เปอร์เซ็นต์ hpaˆ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw nyiˇ ha leh suhˍ chi suhˍ g'aˇ ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw 36 g'aˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o le, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ oˬ ve โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ ve awˬ ti le hk'aˬ ce naˉ. กรุงเทพ te tawˍ loˍ lawˬ mehˍ le. กรุงเทพ peuˬ aˉ leh k'o ชลบุรี Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ce le กรุงเทพ 198 g'aˇ ce mehˍ. ชลบุรี 22 g'aˇ, นนทบุรี 17 g'aˇ leh สมุทรปราการ kaꞈ 12 g'aˇ ce mehˍ le. Maˇ oˬ ve chaw chi awˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, maˇ oˬ ve k'awꞈ nyi ve chaw naˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shaꞈ 30 hk'awꞈ te leh awˬ hk'e 39 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo ve chaw hpehꞈ ve lawˬ ce le. Hk'a peu-eˬ 152 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Peuˬ aˉ leh awˬ hk'e chaw 20 hk'awꞈ te leh 29 hk'awꞈ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ 85 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh chi teˇ hkui k'awꞈ hpehꞈ maˇ la ve chi awˬ hk'e yaˇ nehˬ ce mehˍ le. Yaˇ nehˬ 15 hk'awꞈ te leh 24 hk'awꞈ ve awˬ kaˬ ve kaꞈ 28 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e a naˬ chi teˇ caꞈ chi awˬ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ hk'aw hawˉ hk'aˆ hk'a geh ca zuhꞈ ve le. Hk'a geh zuhꞈ daꞈ ve naˉ. Hk'e te leh zuhꞈ leh awˬ hk'e yawˇ hui te daꞈ ve naˉ le, te daꞈ hawˉ hk'aˆ hk'aw hawˉ hk'aˆ te daꞈ ve chi awˬ hk'e dawˇ nyi le hk'aw teˇ hk'aˇ te daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui te daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui maˇ faˍ ve a pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ te daꞈ pa taw chi a naˬ chi teˇ maˬ tawˆ la ve k'o ฝีดาษลิง k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Teˇ geh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ laˬ ve a naˬ lehˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. โรค a naˬ kaꞈ teˇ a naˬ mehˍ le. โรค a naˬ ngaˬ hui laˇ awˬ chi maˇ shiˍ law k'oˆ ve โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui hk'a geh zuhꞈ ve le te daꞈ ve aꞈ tawˆ la ve a naˬ chi awˬ hk'e k'oˆ daꞈ teˇ geh zuhꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ laˇ. K'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e boˆ nuˬ daꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, leh te daꞈ ve naˉ le, te daꞈ ve k'oˆ laˇ gaˬ law k'o awˬ hk'e awˬ shaˍ chaw daꞈ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ. Oˇ hk'e le te leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh maˇ pawˇ kanˉ ve le, ngaˬ hui leh awˬ hk'e tcuhˉ k'ehꞈ po teˇ hpaˍ ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ maˇ yehˇ law k'o le, hpehꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ le. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui te daꞈ leh awˬ hk'e a naˬ tawˆ la maˇ cawˬ le k'oˆ piˇ, yawˇ chi โรค เอดส์ ceh tiˉ suhˍ law k'oˆ ma. โรค htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o naˉ le, โรค เอดส์ cawˬ ve. โรค เอดส์ chi awˬ hk'e teˇ co-e mehˍ le maˇ na. Tiˇ pehˍ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ teˇ hkui kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o หนองใน. Hk'e te leh ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ cawˬ saˍ laˇ หนองใน cawˬ leh หนองนอก a cawˬ leh k'oˆ laˇ k'oˆ le. หนองใน หนองในแท้ หนองในเทียม k'awꞈ cawˬ ve. ฝีมะม่วง cawˬ ve. หนองใน k'oˆ ve chi awˬ hk'e kaˍ laꞈ, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'o kaˍ laꞈ tcuhˉ ve, laˇ awˬ chi kaˍ laꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ hk'a shuˍ ve. หนองใน hpehꞈ law k'o hk'e awˬ g'uiˬ kaꞈ behˬ g'uiˬ hk'e le te tawˆ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ le, oˇ ve tzuhˇ piˇ hk'aw tawˆ la ve naˉ. Yawˇ awˬ hk'aw behˬ ve naˉ hk'e te leh awˬ hk'e behˬ leh awˬ hk'e awˬ g'uiˬ chi awˬ hk'e behˬ g'uiˬ hk'e le tawˆ la ve, hk'e le te tawˆ la ve, hawˉ hk'aˆ paˍ mawˇ aꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma mawˇ aꞈ maˇ k'oˆ, hk'e te leh หนองใน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaˇ ca cawˬ puiˉ law k'o, yaˇ kaꞈ mehˆ cuˇ e la ve paw tawˆ la kaꞈ, a naˬ chi teˇ g'aˇ jaˇ le kawˆ jaˇ hk'e k'o, awˬ miˇ ma te leh awˬ miˇ ma yaˇ hui k'o naˉ le chi hk'e ve hk'e k'o หนองใน teˇ g'uiˬ ฝีมะม่วง เริม k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e หนองหูไก่ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e k'o, mawˇ hpaˇ k'aoˍ tiˉ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ maˇ ve le. Hk'e k'o hpaˇ k'aoˍ hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o chi a naˬ chi teˇ hkui chi teˇ maˬ k'awꞈ, teˇ maˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la naˉ, chaw ฝีดาษลิง tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ suhˉ uˉ tawˆ behˬ ve le. Hk'e k'o hk'e oˇ kaꞈ tzuhˆ jaˇ ve ceˇ. Mawˇ aꞈ kaꞈ tzuhˆ ve naˉ, mawˇ aꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, chi ve chaw ngaˬ maˇ te le k'oˆ k'o, ngaˬ chi hpawˇ kanˉ te chehˇ leh le, teˇ maˬ law k'o chi hpawˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ leh hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi hk'e ve ponˬ laˉ ve 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi โรคเอดส์ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ leh le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpaw kanˉ ca te la ve aˬ ma chi hk'e k'awꞈ te laˇ chi teˇ hkui kaˍ laꞈ tcuhˉ ve a naˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˉ ne chi a chi ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve a naˬ chi teˇ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ maˇ faˍ-oˬ le, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh maˇ faˍ ve pa taw, hk'e te pawehˬ baˬ ve pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui guiˇ kuiˬ kaꞈ guiˇ sha jaˇ le. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, hk'e k'o ca k'awꞈ guiˇ kaꞈ k'awꞈ nga jaˇ ve chi awˬ hk'e vuiˬ ve, vuiˬ tuˬ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ haw daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma haw daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e le ve kaꞈ vuiˬ kaꞈ nga jaˇ ve le ngaˬ hui mawˇ hawˉ caˇ daꞈ ve hk'e ceh hk'e ceh hpehꞈ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o le ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hk'aw chehˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e hpu ca ve yawˇ hui guiˇ toˇ e tuˬ ve htaꞈ hpu ca ve le. Hk'e k'o hk'e maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ hawˉ piˇ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te leh hk'e hpu g'a k'o yawˇ ca guiˇ toˇ e tuˬ ve g'a k'o taˍ ve oˇ hk'e ve le. Hk'e te leh yawˇ ca k'awꞈ guiˇ toˇ e k'o, oˇ kaꞈ htawˇ guiˇ toˇ e kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ceh ca g'a laˇ ve le. Hk'e k'o hk'a geh suhˍ k'ai leh hk'a geh zuhꞈ ve, hk'a geh k'awꞈ zuhꞈ ve teˇ htaˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ faˍ le. Hk'e ngaˬ hui yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ faˍ leh hk'e maˇ keu pa taw chi teˇ hkui a naˍ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, awˬ heh awˬ haˆ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi le, yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ meh mehˍ le chaw mawˇ kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca guiˇ hk'ehꞈ lawˬ le, ca guiˇ hk'ehꞈ ve pa taw lehˬ hk'a dehꞈ faꞈ k'aw laˇ gaˇ naˉ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui chi hk'e le kanˉ te leh awˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'e k'o sa taˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ jaˇ le, chi teˇ hkui fiˍ daꞈ le tehꞈ k'oˆ ve chi, hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e le ve a naˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ faꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le saꞈ ca hkaˇ bon le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve le, ngaˇ ha pa htaˇ taˍ mawˬ ve law. Ngaˇ ha pa htaˇ chaw 22 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ. Hkawꞈ ha pa 48 g'aˇ, suhˍ ha pa 80 g'aˇ leh le peuˬ laˇ ve teˇ ha pa, hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo 145 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o nyiˇ g'aˇ k'ai ve, pehˉ daꞈ k'ai ve le. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve teˇ yanˇ tuˉ k'o maˇ g'a heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˍ chi kaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ saꞈ ca hkaˇ bon naˍ ve chaw leh maˇ naˍ ve chaw teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ law, pehˉ daꞈ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve iˉ kaˆ dawˬ ve le mawˇ yehˇ hkui teˇ geh maˇ g'a yehˇ ceˇ. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e caˇ ve dawˬ ve teˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ yehˇ ve le yawˇ oˇ kaꞈ hk'a geh yehˇ law k'o chi ve ngaˬ hui awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ neˇ hui caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ geh k'ai g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a naˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo kaꞈ hteu naˉ le, kaꞈ hteu ke kaꞈ hteu oˇ hk'e teˇ moˍ hpehꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ oˬ le. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ loꞈ la ve kaꞈ maˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ teˇ k'o a nyi k'awꞈ hpawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ le laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o chi hk'e hpehꞈ k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyi ngaˇ ha pa leh chi teˇ hkui ceh tiˉ kaꞈ awˬ ha g'aˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ nyi le chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ nawˉ a hpui ce daˇ hpawˇ law k'o maˍ saꞈ ca hkaˇ bon mui faˉ hpawˇ le. Ce daˇ oˬ ve chaw yaˇ nehˬ ceˇ yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ te awˬ mui faˉ awˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ puˍ tawˆ kuiˬ mui faˉ awˬ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon mui faˉ hpawˇ naˉ puˍ tawˆ a ve naˉ hk'e te leh yawˇ g'aˆ g'u ca caˇ e te ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ awˬ shu aˉ taˍ do k'awꞈ a ve cawˬ ve naˉ, oˇ ve chaw hpuiˇ ve leh k'o le suhˆ te a ve leh hteh ce leh awˬ poˬ htoˇ mvuhˇ awˬ ngaˇ iˉ kaˆ puˍ tawˆ a ve g'aˆ g'u caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw chaw ce loꞈ e ve ceˇ. Poˬ htoˇ yaˇ paˍ ehˉ law mehˍ le, a saꞈ kaꞈ 10 hkawꞈ hk'awꞈ teˇ ceˇ chaw aˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ ehˉ 10 hkawꞈ hk'awꞈ e ve le. Hk'e k'o yawˇ oˇ mui faˉ awˬ g'aˆ g'u ca caˇ e te ve naˉ, oˇ ve iˉ kaˆ puˍ tawˆ kuiˬ le, iˉ kaˆ puˍ tawˆ, iˉ kaˆ puˍ tawˆ k'o le, iˉ kaˆ puˍ tawˆ ve k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ puˍ tawˆ ve k'oˆ ve, k'o naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ Htaiˇ hkawˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'aˆ g'u ca caˇ te oˇ ve chi tehˬ tehˬ k'o, oˇ a laˬ hk'e 80 องศา ceˇ. Tsuhˆ jaˇ ve naˉ nyi le. G'aˆ g'u kaꞈ caˇ mehˍ le k'ehꞈ k'ai k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ toˇ maˇ suhˍ lawˬ bon daꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tsuhˆ jaˇ oˬ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ yaꞈ haˉ g'a k'ai tiˉ k'o hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ hk'e awˬ hk'aˇ kaꞈ caˇ mehˍ peuˬ heˍ k'o heˆ oˬ. Awˬ g'u nyiˇ g'u kaꞈ mehˍ k'o la. Awˬ shehˍ hpaˇ mawˇ kaꞈ k'awꞈ mehˍ maˇ heˆ oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shaˍ tiꞈ te le ngaˬ hui ca guˇ toˇ e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo le, อุบัติเหตุ k'oˆ ve naˉ, hpehꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. K'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ mehˆ yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ tcuh laꞈ hehˉ le maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la g'a ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ca guˇ te ve kaꞈ teˇ pawˆ leh meuˇ gaˬ k'o g'a k'awꞈ naˍ ve luˬ ve siˆ ve a g'a hpuˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ law law k'o kaꞈ le kanˇ ไฟฟ้า chi kaꞈ a lo k'oˆ a neˬ shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Kanˇ naˍ manˇ hk'aˆ leh awˬ kanˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve k'awꞈ vuiˬ tcuhˇ a k'oˆ ve chaw le. Yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Saiˍ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ceˇ le, oˇ aˬ miˍ kanˇ chaˆ tuˬ ve awˬ hk'eun cawˬ ve naˉ. Mvuhˇ awˬ จังหวัดอุดรธานี hpawˇ hpehꞈ ve law le shaꞈ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e te leh aˬ miˍ chaˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˇ g'aꞈ deh leh aˬ miˍ chaˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, ไฟฟ้า chaˆ ve naˉ. Kanˇ meh mvuhˇ hk'aw cawˇ e te toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Poˬ htoˇ le hk'aˬ hk'e le naˉ le. A lo, kanˇ naˍ manˇ hk'aˆ leh awˬ naˍ manˇ kuiˬ tuˬ kanˇ maˇ tcuhˇ k'o naˉ, aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve le kanˇ naˍ manˇ, kanˇ naˍ manˇ maˇ yehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve a. Ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ le. Yehˇ hawˇ kaꞈ cawˬ law le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ maˇ g'aw tawˆ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ ป้ายแดง ceˇ k'oˆ ma vuiˬ laˇ geh heꞈ ve le kawˆ jaˇ le. Chi teˇ pawˆ pawehˇ law k'o yawˇ oˇ ve ไฟฟ้าลัดวงจร tiˉ ve le. Cheꞈ toꞈ jaˇ ve law mehˍ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Toꞈ peu-eˬ ve oˇ teˇ hk'aˇ toꞈ tawˆ la ve ceˇ mvuhˇ hk'aw cawˇ awˬ suhˉ sehˍ ป้าย kaꞈ nyi heꞈ ve ceˇ vuiˬ laˇ geh heꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ ve law k'o le. Yehˇ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ haˆ maˇ k'ehˆ baˬ g'a k'o hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ toꞈ peu-eˬ la ve yoˬ le. Yawˇ battery yaˇ leh le. Le hk'e k'o chi kaꞈ kanˇ nyi vuiˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, ngaˬ hui ceˇ maˬ meh chi teˇ hkui bawˇ suhˍ hteˆ ve cawˬ ve laˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kanˉ te kuiˬ oˇ ve aˬ hpfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ nyi choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ hteˆ la ve, kuˉ hteˆ ve kuˉ hteˆ ve ca hteˆ la k'oˆ la k'oˆ ma. สนามบอล oˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ piˇ saˍ law hk'aw yehˇ ve teˇ hk'aˇ ngaˬ kanˉ te kuiˬ paˇ yoˬ le. ฟุตบอลทีมชาติ ฟุตบอลทีมชาติ hteˆ la ve k'oˆ la k'oˆ yehˬ yoˬ le. King Cup law le, King Cup Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hteˆ la ve ceˇ hk'e te leh chi awˬ hk'aw lo nyi tuˬ ve le. Liꞈ maꞈ hawˇ ve awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law ceˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hpaˍ k'o กีฬา dawˇ cawˇ jaˇ ve bawˇ suhˍ hteˆ ve a naˉ. Hk'e k'o liꞈ maꞈ vuiˬ leh nyi ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ awˬ pawˆ kaꞈ a laˬ hk'e awˬ hiˉ hpaˆ law ceˇ mehˍ awˬ pawˆ hawˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi k'oˆ law le. Football chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e King Cup k'oˆ ve jawˇmawˇ ve kawˆ le, jawˇmawˇ ve awˬ shiˍ kawˆ, awˬ kawˆ k'oˍ k'o naˉ ne oˇ ve htaꞈ hteˆ yuˬ tuˬ ve le. A loˬ le, shaˍ tiꞈ te le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hteˆ la ve mehˍ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ paˇ yoˬ le. Hk'e k'o ca nyi la k'o hk'e ca guˇ la naˉ. Nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ le. A sheh teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ shiˍ ve. Nawˬ โทรศัพท์ teˇ nyi ve aˬ ma nyi ve le. โทรศัพท์ teˇ nyi ve aˬ ma nyi ve le. Nyi ve, football teˇ na ve le. Hk'e k'o maˇ teˇ chi kaꞈ football yoˬ. Eˬ le, hk'e k'o teˇ la k'awꞈ k'ai shaˍ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, kaˇ g'uˇ suhˍ paˉ awˬ tcuhˇ law k'o le, yaˇ ehˉ ve piˇ htawˆ le, car seat k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a keu ve, maˇ keu ve law k'o meuˇ ve 2000 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon maˇ heˆ le, nyi sheˍ le chi อุบัติเหตุ hpehꞈ ve ceˇ, hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ ve le k'o k'o mvuhˇ จังหวัดสระบุรี hpawˇ ceˇ, shaˍ caˬ hkaˇ bon le, yaˇ ehˉ k'awˇ ha pa ve teˇ g'aˇ ceˇ, kaˇ hk'aw caˇ ve. Hk'e te leh kaˇ 18 ล้อ a htiꞈ daꞈ ve law. Htiꞈ ve ceˇ le, hk'e te leh yaˇ ehˉ chi kaˇ hk'aw caˇ ve kaˇ baˬ paˇ tiˍ tawˆ la ve ceˇ. Le, 10000 lawˬ ve le, kaˇ yawˬ 10000 maˬ leh awˬ hk'e hkawꞈ maˍ ve vaˇ daꞈ ve law le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ kaˇ hk'aw caˇ ve awˬ tiˍ tawˆ la ve ceˇ kaˇ baˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ hpeh tsuhꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Teꞈ chiˉ yawˇ haˍ piˇ maˇ g'a tsuhꞈ a pa taw, yawˇ teˇ pawˆ teˇ oˇ guˆ daꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ mehˆ g'aˇ kaꞈ htiꞈ leh oˇ tawˆ la yaꞈ k'aw hpuˇ k'oˆ ci teh heˍ la le, yaˇ ehˉ kaꞈ k'awˇ ha pa teˇ heˍ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui chi kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ gaˇ nyiˇ maˇ heˆ. A shu awˬ pon maˇ heˆ, neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi kaꞈ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ, suh ve teˇ k'o maˇ k'oˆ a heˆ law le, yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ ceˇ. Naˍ jaˇ ve teˇ hk'aˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve ceˇ. Naˍ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ lo le, shehˆ g'aˇ yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ neˇ hui yaˇ leh kaˇ hk'aw caˇ htaˇ le, car seat k'oˆ ve yaˇ ehˉ ve piˇ htawˆ haˍ piˇ g'awˬ tcuh ve. Yaˇ ehˉ ve piˇ htawˆ hk'e te leh awˬ hk'e haˍ piˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, oˇ ve hk'aw cawˬ ve. Haˍ piˇ kawˬ cawˬ ve, g'a keu ve k'oˆ a ve k'o le. Oˇ ve hk'aw caˇ, oˇ ve hk'aw caˇ law k'o yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ hk'e taw maˇ g'a naˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui อุบัติเหตุ k'oˆ ve chi maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o g'a faˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le g'a faˍ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, car seat k'oˆ ve piˇ htawˆ ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo g'a mui tcuh ve ceˇ. Tehˉ k'awꞈ taˆ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Car seat k'oˆ ve piˇ htawˆ hk'aw g'a mui tcuh ve ceˇ. Teˇ hkui taˍ muiˉ chehˇ awˬ mehˍ 2000 baꞈ ceˇ. Ngaˬ toˇ yaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ cawˬ leh, yaˇ cuˇ nehꞈ taw chehˇ awˬ hk'e te-o. A suhˍ oˇ ve teˇ k'o, awˬ leuˉ ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ liˇ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ a ve. Chi ve chi shu America mvuhˇmiˬ hk'e k'o shu yehˇ laˬ mawˇ jaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Kaˇ laˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'o, shu hk'a lehˬ yehˇ laˬ mawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e yaˇ yehˇ a le hk'e k'o chaw mawˇ Chaw mawˇ ve kaꞈ shu haˍ piˇ hk'a leh tsuhꞈ k'oˆ k'o kaˇ g'aꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ teˇ tcuhˇ tuˬ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o leh maˇ tsuhꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi ve kaꞈ shu yuˬ g'a k'o meuˇ mehˍ le. Taˍ nuˬ yuˬ g'a k'o meuˇ ve mehˍ le, 500 te leh 2000 baꞈ k'a gaˬ. Awˬ hk'e le hk'e k'o leh meuˇ teˇ law chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'ai a shaꞈ shaꞈ teˇ hk'a bvuhꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo le awˬ chu maˇ daꞈ ve awˬ chu k'oˆ lo naˉ le, chi teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˆ mvuh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ shaꞈ teˇ hk'a bvuhꞈ. Le awˉ lawˉ teˇ yanˇ chi hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a suhˍ ve naˉ. Chi ve chi hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ laˬ ve law k'oˆ k'o, neˇ hui ca ve dawˬ ve htaꞈ laˬ ve ceˇ. Neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Nawˬ kaꞈ caˇ jaˇ leh k'ai pawehˇ ve jaˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ le, awˬ suhˍ hk'aw awˬ chu cawˬ ve k'oˆ ve, ไขมันในเลือด k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ laˬ ve kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ oˬ mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e teˇ maˬ caˇ jaˇ ve, caˇ tuˬ maˇ ce ka, caˇ tuˬ maˇ ce ka, awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, shu tuˉ k'o maˇ dawˬ, shu maˇ dawˬ, oˇ htaˇ k'o dawˬ jaw, oˇ htaˇ k'o dawˬ jaw, oˇ htaˇ k'o tzuhˬ kaꞈ dawˬ jaw, shu kaꞈ dawˬ jaw le, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˬ mawˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw laˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le, awˬ yawˇ aꞈ laˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yawˇ maˇ heˆ. Awˬ yawˇ กรรมพันธุ์ yoˬ-ehˍ. Awˬ yawˇ maˇ k'oˆ, กรรมพันธุ์ chi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve laˇ hkawˇ. Chromosome ni awˬ yawˇ yoˬ-ehˍ. Maˇ caˇ daꞈ, chromosome maˇ heˆ, กรรมพันธุ์. Hk'e k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ la ve ceˇ. Htaˇ ngaˬ kaꞈ zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a daꞈ leh ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ve le. Teˇ haˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te ve leh naˍ k'oˆ leh hk'e le, ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te keu a cawˬ law le. YouTube awˬ hk'aw lo hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ lo k'o ngaˬ hui awˬ laˇ suhˍ naˍ kaꞈ oˇ hk'e k'ai puiˉ ce mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve chi kaꞈ, laꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ kaꞈ nu kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve ngaˬ hui leh awˬ hk'e awˬ shehˍ ce mehˍ le, awˬ shehˍ awˬ shehˍ le, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ oˇ ve maˇ daꞈ awˬ lawn k'o kaꞈ, oˇ ve hk'e cawˬ puiˉ ve ce le awˬ chu naˉ. Hk'e k'o awˬ laˇ suhˍ เบาหวาน hpehꞈ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ ve naˉ le. Peuˬ aˉ law k'o le, naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve hk'e te leh, loˇ eˍ a naˍ naˆ tsuhˇ naˉ le, ยาต้านไวรัส k'oˆ ve chi dawˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ a ceˇ le. Hk'e k'o awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˉ lawˉ taˍ hpehꞈ geh htaˇ chaw teꞈ chiˉ awˬ hiˆ maˇ pawˍ tawˆ la ceˇ shaꞈ chi hk'a bon le. Hk'e k'o hpehꞈ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ le, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ hk'a dehꞈ caˍ piˇ maˇ gaˬ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ caˆ le, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve le, mawꞈ k'aw suhˉ hawehˬ k'ai ve le, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o huiˍ ve ceˇ mehˍ, nyi ma k'a pui kiˇ naˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo bawˆ k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ sha ve naˉ. Chi hk'e ve le, ngaˬ hui awˬ suhˍ caˆ chi k'oˆ e chi hk'e cawˬ k'o, suhˍ chi awˬ g'uiˇ toˇ g'uiˇ laˬ sha ve. Yaꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ chi k'oˆ e ve chi awˬ hk'e, awˬ suhˍ caˆ k'oˆ e ve awˬ hk'aw lo le awˬ chu biˇ a laˇ law k'o, awˬ suhˍ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ caˆ k'awꞈ iˉ kaˆ g'uiˇ toˇ maˇ g'a ve hk'e k'ai naˉ. Le hk'e k'o awˬ hk'e, chi hk'e te a laˇ teˇ hk'e k'ai le, hk'aˬ hk'e jawˬ le k'oˆ law k'o le, ngaˬ hpehꞈ leh ngaˬ k'oˆ laˇ g'a naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'ai le k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o oˉ k'oˍ muiˬ mehˆ muiˬ hk'e k'ai mehˍ le. Oˉ k'oˍ naˍ ve, oˉ k'oˍ muiˬ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ puiˉ ve, hehˉ hkui hehˉ beuˬ te naˍ ve, hehˉ beuˬ hehˉ hkui ca k'ai puiˉ ve. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, chi hk'e te a laˇ k'o awˬ suhˍ mvuh la ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh awˬ suhˍ caˆ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi ve kaꞈ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve naˉ, mawˇ geh k'ai leh le mawˇ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ k'o g'a dawˬ ve. Awˬ lawn htaˇ chi yawˇ k'oˆ laˇ ve cawˬ. Hk'e k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ naˆ tsuhˇ dawˬ laˇ, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ laˇ na laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ piˇ le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ piˇ, shawˉ teˇ pa teˇ pawˆ k'awꞈ naˆ laˇ, nawˬ haˉ k'awꞈ la mehˍ. 15 nyi laˇ, 20 nyi hk'e k'awꞈ la. Awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ tehˆ nyi k'o, nawˬ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ heˍ maˇ g'a le, yawˇ coˇ tehˆ nyi k'awꞈ tawˆ laˇ ve. Hk'e k'o, oˇ kaˇ k'o, oˇ hk'e k'o nawˬ naˆ tsuhˇ dawˬ loˬ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve nawˬ awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a leh maˇ cawˬ leh naˆ tsuhˇ dawˬ loˬ faˍ taˍ hk'e k'oˆ ve naˉ le. Naˉ le, hk'e k'o chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve mehˍ le. Awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve hkui sheh laꞈ sheh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ gaˬ k'ai ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ lo k'o a shu yawˇ to kaꞈ ga maˇ g'a g'a k'ai ve naˉ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ juˇ puiˉ a ma kaꞈ oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ ve le k'oˆ k'o le, mawˇ piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve naˉ. Hk'e te aˉ k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve le. Shaˍ awˬ chu cawˬ ve hkawˍ nuˉ chaweh ve le, mehˍ mehˍ ve hkawˍ nuˉ awˬ chaw cawˬ maˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a jaw k'ai ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o หวานมันเค็ม le. หวานมันเค็ม k'oˆ ve chaweh ve, aˉ lehꞈ mehˍ ve, leh awˬ hk'e awˬ chu cawˬ maˇ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ g'a jaw ve, g'a jaw k'ai ve naˉ le. Meuꞈ jaˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve, g'a yuˇ hkanˍ ve k'o taˇ caˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o g'awˇ hpaˍ mvuhˇ naw le iˉ shiˍ hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ceˇ, naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo chi ma taˇ taˆ tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaꞈ shawˉ oˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ leh le, mvuhˬ caˇ ve daꞈ ceˇ. Mvuhˬ caˇ leh awˬ hk'e g'awˇ caˇ oˍ awˬ viˆ, dawꞈ kaˍ laˬ le, dawꞈ kaˍ laˬ oˇ ve caˇ ve, hk'e te leh awˬ hk'e hpuiˇ shuˍ hpu chi hk'a dehꞈ caˇ hk'e k'oˆ law le. Yawˇ hk'e caˇ k'o hk'e teˇ maˬ, chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ shehˍ kaꞈ daꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ daꞈ la tuˬ chi naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ caˇ la k'o awˬ shaˉ teˇ g'uiˬ yawˇ g'aꞈ baˬ oˇ hk'e te la k'o, ca gu laˇ ve ceˇ le. Yawˇ บำรุง hk'e k'oˆ law k'o บำรุง daꞈ la tuˬ ga laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ le shaˍ caˇ k'o awˬ chu cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'e maˇ taˇ caˇ ceˇ. Laiˉ nawˬ k'o สามชั้น tiˉ dawˇ cawˇ ve le shu taˇ caˇ k'oˆ law mehˍ le. เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไม่ติดหนัง ceˇ ve le. Hk'e k'o ngaˇ shaˍ le, ngaˇ shaˍ law k'o hk'a dehꞈ caˇ ceˇ le. Ngaˇ ve awˬ g'uˇ taˇ caˇ ceˇ, g'aˇ u awˬ caˇ hpehꞈ awˬ ceˇ. Ngaˇ u awˬ chi oˇ ve maˇ jaˇ law k'oˆ ve, awˬ chu maˇ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o แคบหมู chi hk'e ve kaꞈ le shu shaˍ chu hu tawˆ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ceˇ taˇ caˇ ceˇ le. G'aˇ tawꞈ laꞈ k'uˉ kaꞈ ceˇ mehˍ le shaˍ chi hk'a bon หมูสามชั้น kaꞈ ceˇ le. Uˉ nawꞈ nehˉ awˬ shehˍ awˬ fuiˉ k'oˍ taˇ caˇ ceˇ. Hk'a peu-eˬ chaw teˇ chehˇ a laˇ. G'aˇ u shiˍ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ le. Hk'e k'o a lo kawˆ tuˬ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaweh ve taˇ caˇ k'oˆ law le. Tzuhˬ taˇ dawˬ, tzuhˬ kaꞈ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Hpu a ve, hpu a ve chi ma pa tawˇ k'oˍ kaꞈ taˇ caˇ ceˇ. Chaw jaˇ ve kaꞈ taˇ caˇ ceˇ. ข้าวมูก hk'e ve, เค้ก hk'e ve, chaw ve, กล้วยทอด kaꞈ, iˉ shiˍ teˇ kaꞈ chaw jaˇ ve taˇ lehꞈ k'oˆ. ทุเรียน le nawˬ, ทุเรียน nawˬ dawˇ cawˇ ve. Ngaˬ hk'aˬ ma maˇ cawˬ law hk'e kaꞈ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te caˇ ve lehˬ daꞈ naˉ. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te caˇ law k'o hk'e, chaweh ve naˍ taˇ shai teˇ hpaˍ chi ma taˇ keu k'oˆ ve le. อายิโนะโมะโต๊ะ kaꞈ taˇ keu k'oˆ k'o, อายิโนะโมะโต๊ะ chi ma taˇ caˇ k'o naˉ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ 20, 100 g'aˇ hk'e taˇ la law le yaꞈ sheh htaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 393 g'aˇ chehˇ a law le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon mawˇ kaꞈ tcuhˇ hawˇ a shaˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ mawˇ shaˍ laˇ ve, a lo a naˍ jaˇ. Teˇ suhˉ hpaˇ htaˇ gaˬ la ve mehˍ le mawˇ. A nyi suhˉ nyi htaˇ gaˬ la ve, hk'e yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve le. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ nyi awˬ feu laˇ k'ai poˬ maˇ g'a taˆ laˇ heˆ law. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ la leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ leh le shaˍ chi hk'a bon a. Hk'e k'o maˇ g'a taˆ laˇ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, feu k'ai awˬ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Maˇ vuiˇ kuiˬ awˬ te law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Shawˉ awˬ law k'o le, a ciˉ vuiˇ kuiˬ awˬ te law k'o maˇ gaˬ la heˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ taˇ diˇ laˇ le, taˇ diˇ laˇ haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nehˉ hui te g'a ve maˇ heˆ leh le shaˍ chi hk'a bon a, nehˉ hui kaꞈ shu geh awˬ te caˇ yuˬ ve laˇ leh hawˇ a ve htaꞈ pa taw le. Chi ve ngaˬ hui kaꞈ บริษัท saˍ laˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw le. Hk'e k'o g'a law ve le. Teˇ hkui sheˍ teˇ hkui law a sheˍ, ceˇ law a sheˍ k'oˆ laˇ ve a suhˉ teˇ suhˉ k'o feu laˇ k'oˆ ve, teˇ suhˉ kaꞈ g'awˬ zuhˆ law ve le. Teˇ suhˉ hpaˆ g'a law law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ heˍ laˇ ve hk'e kaꞈ k'ai k'oˆ ma hk'aˬ hk'e naˍ te k'o le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'e k'oˆ gaˇ ve a, shaˍ ma na hkaˇ bon maˇ chaˍ le mawˇ. Ngaˬ hui mawˇ shaˍ kuiˬ ve yawˇ maˇ feu laˇ ve le. Yawˇ teˇ nyi k'o teˇ nyi feu laˇ k'oˆ k'o shaˍ chi hk'a bon mawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Yawˇ kaꞈ mawˇ maˇ cawˬ piˇ ve, yawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui toˉ k'o cawˬ le shaˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ feu laˇ k'ai poˬ naˉ, a suhˉ teˇ suhˉ shaˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ feu ve, yaꞈ puiˉ ngaˬ yaˇ caˇ laˇ chehˇ tcuh chehˇ ve, awˬ lawn k'o a mvuhˬ ci yaˇ la ve hkiˉ leh le ngaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon a chi meh aˬ ma awˬ pon daꞈ ve naˉ. Eˬ, chi ve chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ hk'e, k'aoˍ maˍ daꞈ mehˆ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh bawˆ a nyi ve le. Chi ve hk'e mawˇ ngaˬ oˇ ve Siam Regent k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e k'ai htaˇ le, naˆ tsuhˇ k'awꞈ ehˉ teˇ maˬ awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve, awˬ tcuhˉ naˍ ve chi hk'e le, chi hk'e le ve hpehꞈ law k'o le, ngaˬ hui bawˆ a nyi daꞈ jaˇ hk'e k'oˆ laˇ leh le, bawˆ a nyi ve yoˬ ngaˬ kaꞈ. Bawˆ a nyi ve chi awˬ hk'e daꞈ law. Bawˆ a k'o teˇ hkui maˇ mvuh mvuh ve k'o yawˇ hk'aw yawˇ gu e mehˍ le chi ve le, ve ve naˉ. Oˇ hk'e ve hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le, sha naˍ ve le, chi hk'e le ve teˇ g'aꞈ yehˇ k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. Nawˬ ve aˬ maˇ meh a le naˍ. Oˇ, hpu laˇ k'ai-oˬ, hpu laˇ k'ai-oˬ, suhˆ teˇ suhˉ shaˍ ve teˇ moˍ law k'o. Gaˬ la hehˉ awˬ ce daˇ-oˬ ce k'awꞈ shaˉ-oˬ. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ca paˍ ca dawˆ leh awˬ hk'e ca naˍ ve le hk'e chaweh ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ le meh caˇ laˇ hk'e cheꞈ ve kaꞈ hpehꞈ k'o, pfuhˇ g'awˆ teˇ hpaˍ cheꞈ ve kaꞈ le, pehˇ cheꞈ ve kaꞈ bawˆ hpehꞈ k'o mehˍ le, aˬ ma te le k'o chi ve bawˆ k'o teˇ hkui tiˉ awˬ shaˉ chawꞈ tawˆ la ve law yawˇ le. Oˇ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw ve awˬ tawꞈ ma neˇ hui chi a ve chawꞈ baˬ ve. Oˇ hk'e ve hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ bawˆ kaꞈ daꞈ law, cawꞈ naˍ kaꞈ bawˆ a k'o daꞈ k'oˆ ma ngaˬ k'o cawꞈ naˍ ve hkui tcuhˉ k'o teˇ naˍ bawˆ piˇ a k'o, hkehˇ a k'oˆ ve le. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ chi choˬ kaꞈ, pfuhˍ tehˉ k'o awˬ caˆ teˇ maˬ naˍ ve k'o ma oˇ ca k'awꞈ nyi a leh shaˍ kehˉ k'awꞈ jaˇ e law, chaw mui kaꞈ mui maˇ g'a g'a te laˇ ve le. Hk'e te chi k'awꞈ bawˆ keu aˉ piˇ leh k'awꞈ hkehˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, bawˆ nyi leh yehˇ nyi leh daꞈ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ. K'awꞈ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi awˬ caˆ awˬ ma naˍ awˬ tcuhˉ naˍ ve le, bawˆ shehˉ piˇ a k'o hpehˇ kaꞈ hpehˇ jaˇ k'oˆ shaˍ ca kaˇ bawˆ a. Teˇ hkui ceh tiˉ hpehꞈ ve le, hpehˇ jaˇ. Hpehˇ leh awˬ hk'aw chiꞈ loꞈ e ve law le. Yaꞈ hk'aˇ yeˇ uiˍ jaˇ hpaˇ k'aoˍ taˇ bawˆ mehˍ ve le hpaˍ. Hpaˇ k'aoˍ bawˆ piˇ a maˇ hpehꞈ la mehˍ le. Jaˇ mehˍ jaˇ mehˍ le. Shu kaꞈ maˇ bawˆ k'oˆ nawˬ. A maˇ shehˍ ne saˍ laꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ leh, bawˆ k'o chehˇ sha jaˇ ceˇ k'oˆ k'o, hpaˇ k'aoˍ chi k'awꞈ bawˆ keu k'o, g'uiˇ taˆ g'uiˇ yaꞈ hk'e. Iˉ kaˆ k'awꞈ chi kaꞈ k'awꞈ hpehˇ mehˍ. Iˉ kaˆ k'awꞈ chi kaꞈ k'awꞈ hpehˇ heˍ law mehˍ ceˇ. Hk'e k'o maˇ bawˆ kuiˬ maˇ bawˆ cawˇ k'o taˇ bawˆ naˉ le, bawˆ kuiˬ bawˆ cawˇ ceh bawˆ le. Awˬ hk'e ngaˬ hui ve yaˇ mawˬ bawˆ tuˬ ve teˇ caꞈ le, bawˆ tuˬ ve teˇ caꞈ leh shehˍ tuˬ ve hawˉ tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve k'o le, oˇ ve teˇ maˬ k'o shaˍ ca hkaˇ bon, ngaˬ awˬ pon law k'o le uˉ k'oˍ naˍ ve migraine taˍ taˆ htaˇ le oˇ ve yuˬ leh haˆ hawˉ piˇ a k'o, maˇ g'a taˆ taˆ k'oˆ ma, uˉ k'oˍ naˍ ve. Uˉ k'oˍ naˍ ve, uˉ hpu hpfuhˆ, uˉ hpu hpfuhˆ, uˉ hpu hpeuˆ ve a lo, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ uˉ hpu maˇ g'a g'awˬ, uˉ hpu maˇ g'a g'awˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le. Maˇ heˆ hk'aˬ mawˇ gaˬ le. Mawˬ maˇ g'a g'awˬ ve le uˉ hpu le. Hello. Nawˬ ve a shu le naˍ. Uˉ hpu, uˉ hpu hpeuˆ ve teˇ g'aˇ le, uˉ hpu hpeuˆ ve teˇ g'aˇ. Uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ hk'a jehˇ g'awˬ g'awˬ keu piˇ a k'o, hk'e k'ai le nawˬ yaˇ leh. Ngaˬ yeˇ le awˬ hk'awꞈ naˍ kaꞈ htoꞈ hpehˇ piˇ k'o na mawˬ. Jaˇ ne nawˬ ve a. Hk'awꞈ naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ k'o na mawˬ k'o te teˇ k'o ve shehˉ a haˉ teˇ g'a vaˇ law. Nawˬ ve bawˆ jaˇ leh neˬ. Cawꞈ naˍ kaꞈ cawꞈ hpehˇ piˇ k'o gawˬ k'ai, hkui tcuhˉ k'o naˍ kaꞈ hkui tcuhˉ k'o hpehˇ piˇ k'o, awˬ hpfuhˇ naˍ awˬ hpfuhˇ hpehˇ piˇ k'o gawˬ k'ai k'o. A lo hpaˇ k'aoˍ leh taˇ bawˆ tehꞈ tehꞈ mehˍ. A lo hpaˇ k'aoˍ teˇ hpehˇ jaˇ law. Ba la ve mehˍ le, hpaˇ k'aoˍ bawˆ a hpehꞈ le. Gawˬ jaˇ leh teˇ hkui gawˬ naˍ la ve le teˇ pawˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve a naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai le oˇ ve kaꞈ. Poˬ ve laˇ. Yoˬ le, awˬ caˆ naˍ kaꞈ hkehˇ law le a. Yoˬ le a, oˬ, tcuhˬ yehˇ maˇ naˍ ve laˇ chi yaˇ leh. Feu laˇ awˬ shaˉ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve te law k'oˆ ma chi ve ngaˬ kaꞈ shuˍ a nyi shaˍ ca kaˇ bon. Yaˇ tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'aw hk'e k'aw hk'e nyi ma chi yehˇ leh tcuhˬ yehˇ maˇ naˍ law k'o teˇ geh zuhꞈ kaꞈ le yaˇ tcuhˬ yehˇ naˍ ve mehˍ. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tcuhˬ yehˇ g'awˬ naˍ ve, ngaˬ hui ma yaˇ geh zuhꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ a tcuhˬ yehˇ naˍ ve. Ngaˬ dawˇ nyi chi kaꞈ teˇ yanˇ leh a. Yoˬ yoˬ yoˬ, ngaˬ oˇ hk'e te ve ngaˬ kaꞈ. Yoˬ, oˇ hk'e te ve yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te yehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ leh, oˇ k'oˍ kaꞈ viˇ te laˇ kaꞈ chi hk'e te hk'a dehꞈ g'awˬ keu piˇ k'o ngaˬ awˬ pon k'o naˉ le. Gawehˬ gawehˬ k'ai ve k'oˆ le awˬ hk'aw le. Yoˬ yoˬ yoˬ. Yoˬ yoˬ, yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, yehˇ leh awˬ bon g'a k'o awˬ shu kaꞈ naˍ ve chaw law k'o g'a yehˇ piˇ le, naˍ ve na e piˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ teˇ k'oˆ laˇ. Nawˬ oˇ a suhˉ teˇ haˉ saˍ laꞈ paˍ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve oˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ dawˬ leh k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ oˇ ve yaˇ ngaˇ k'oˆ ve oˇ ve a ciˉ yuˬ taˇ laˇ, chi k'awꞈ caˇ taˇ gaˬ k'o. Yaˇ ngaˇ laˇ-oˬ. A mvuhˇ nawˉ-oˬ, saˍ laꞈ. Aˬ, saˍ laꞈ caˬ sawˉ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ sawˉ le, a mvuhˇ yawˇ laˬ yawˇ pfuhˇ yaꞈ laˇ k'oˆ laˇ mawˬ, yuˬ taˇ laˇ, yuˬ taˇ laˇ. Hpehꞈ hpehꞈ, saˍ laꞈ yaꞈ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ-a, saˍ k'o. Bon pawehˇ te kuiˬ kaꞈ teˇ hpaˇ taˇ piˇ-a. Bon pawehˇ te kuiˬ maˇ heˆ, oˇ ve te kuiˬ mawˇ ca g'awˬ taˇ piˇ k'oˆ ma nawˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ. Oˇ ve kaꞈ teˇ kaˬ laˇ-oˬ. Oˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve laˇ. Oˇ hpehꞈ ve yoˬ, oˇ ve kaꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ, oˇ ve kaꞈ hpaw-a ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Oˇ, hto hto nawˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Oˇ hk'e mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Leh hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o daꞈ law k'o hk'e awˬ chawˇ paˆ k'oˆ piˇ, maˇ daꞈ law k'o hk'e cehˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ le ngaˬ hui kaꞈ. Hk'e k'o hk'e te leh ngaˬ teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yehˇ gaˇ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ lehˬ maˇ te puiˉ maˇ te puiˉ awˬ pa taw leh awˬ hk'e k'awꞈ te laˬ k'awꞈ shaˍ laˬ kaꞈ shu โทรศัพท์ te leh k'o maˇ haꞈ laˇ ceˇ k'oˆ ma le. A jeˬ le. Ehˉ nehˬ maˇ, ehˉ nehˬ maˇ a jeˬ le. Yawˇ mui maˇ laˬ, yawˇ mui maˇ laˬ. A kaꞈ yaˇ, a kaꞈ k'o, a kaꞈ k'o k'awꞈ yaw daꞈ k'ai. พรุ่งนี้โทรกลับ พรุ่งนี้ A mvuhˇ shawˉ pawˍ ngaˬ te k'awꞈ laˇ mehˍ. เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรกลับนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบตจะหมด ฮัลโหล ฮัลโหล kaoˇ le naˍ. Hk'aw ve le. Hk'aw ve le. A mvuhˇ shawˉ pawˍ naˍ ngaˬ te k'awꞈ laˇ mehˍ chi 7225 chi le เบอร์โทร chi teˇ maˬ le. Shawˉ pawˍ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ. โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi te k'awꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ htiˇ yuˬ g'a ca cawˇ leh le. OK OK, shawˉ pawˍ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ mehˍ. Htiˇ yuˬ g'a peꞈ laˇ ve, htiˇ yuˬ maˇ peꞈ laˇ k'o mawˇ feu laˇ maˇ gaˬ. Leh hk'e k'o hk'e ngaˬ hui mawˇ kaꞈ g'a haw k'ai-oˬ naˉ hk'e k'o, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ leu piˇ le. Ngaˬ hui mawˇ shaˍ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e, chi teˇ hkui pa haˉ kaꞈ hk'a caweh cawˬ law k'oˆ ma, a ma te le k'oˆ k'o mawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve caweh maˇ heˆ le. Shuˍ piˇ-a leh mawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ, mawˇ ca shuˍ e kaꞈ diˇ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ yehˉ teˇ hpaˍ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ pa e chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ oˇ yaˇ jehˬ tehꞈ piˇ ve hkawˇ le hk'e k'o, yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ mawˇ maˇ shaˍ nawˬ maˇ te te laˬ le k'o diˇ laˇ ceˇ, tawˇ maˇ daꞈ daꞈ teˇ yaw laˇ ceˇ mehˍ le hk'e k'o, โทรศัพท์ hk'a leh haꞈ piˇ-a le shu mawˇ ca shuˍ la k'o. Hello. A mvuhˇ ngaˬ shawˉ pawˍ htaˇ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la k'oˆ ve 7225 chi le. Teˇ hkui haꞈ laˇ maˇ taˇ sheˍ, a mvuhˇ k'awꞈ te k'awꞈ la piˇ leh, cawˬ leh ka tawˆ chehˇ sheˍ leh. OK mehˍ, shawˉ pawˍ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ, ngaˬ te k'awꞈ la e laˇ. OK OK. Eˬ, le htiˇ yuˬ g'a ca ve shawˉ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la eˬ laˇ. Le, shawˉ pawˍ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la. Eˬ, le awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ naˉ le ha lehˬ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a k'oˆ daꞈ k'ai peuˬ. Chehˇ sha tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o awˬ bon cawˬ ve law k'o caˉ htaꞈ caˉ yuˬ leh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la shaꞈ ca hk'a bon. Hello. Hello. Eˬ, hk'e le naˍ. Oˇ, feu k'ai, feu k'ai, shawˉ pawˍ gaˬ la ve yoˬ. Eˬ, feu ve, feu ve. Eˬ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ meh kaꞈ pawˇ tawˇ g'a yoˬ shaꞈ ca hk'a bon. Aˬ ma te le, teˇ nyi teˇ pawˆ nyiˇ nyi nyiˇ pawˆ te laˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ htaˇ feu la tuˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, mawˇ shaˍ ve chi awˬ hk'e, chi hk'awꞈ hpawˇ ca taiˍ te jawˬ ve pa taw teˇ pawˆ shaˍ k'o, hk'aˬ htaˇ feu laˇ tuˬ naˍ le dawˇ law jaˇ ve. Oˇ hk'e k'ai ve le dawˇ law jaˇ ve pa taw dawˇ jaˇ ve. Hk'e k'o, shuˍ laˇ awˬ naˍ maˇ feu laˇ sheˍ naˍ, k'awꞈ feu laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, oˇ hk'e te dawˇ k'ai le. A lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ kaꞈ cheuˬ la awˬ lawn shaꞈ ca hk'a bon. Htiˇ yuˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ yaˇ maˇ te laˇ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ โทรศัพท์ te laˬ leh ngaˬ htiˇ yuˬ ngaˬ bvuhꞈ piˇ ve. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a yehˇ-oˬ. Mawˇ kaꞈ maˇ shaˍ jaw ceˇ, awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ leh g'a ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ tawˇ yaw maˇ peuˬ. Awˬ yanˇ leuˉ k'ai jaˇ ve. Yaꞈ piˇ. Comment, comment. A ha g'aw hehꞈ nawˉ, ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ. Mehˆ maˇ mawˬ ceh teˇ teˇ g'aw chehˇ ve kaꞈ. Nawˬ g'aw piˇ k'oˆ yaꞈ. Ha g'aw, ha g'aw, ha g'aw, ha g'aw. Yaꞈ puiˉ nawˬ laˬ ve nawˬ g'a g'aw ve yaꞈ. Shaꞈ ca hk'a bon kaꞈ kanˉ te piˇ. Eˬ, le awˬ bon jaˇ mehˍ le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo k'aw lawˉ nyi nyi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ laˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, caˬ heh ha la ha la le ha raˇ k'oˆ law ma le. Hk'e k'o nyi ma shehˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le, saiˍ saiˍ taiˍ kaꞈ le, สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le, JMN kaꞈ le, nyi ma shehˍ awˬ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Saiˍ saiˍ taiˍ k'oˆ leh ที่สั่งของมาส่งตอนวันอาทิตย์นะคะ ceˇ. วันจันทร์ถึงวันเสาร์ไม่ว่างจริง Oˇ, feu laˇ-oˬ ve mehˍ le, feu laˇ-oˬ ve nawˬ mawˇ. Oˇ, shu โทรศัพท์ te laˬ k'o วันอาทิตย์ส่ง la k'oˆ piˇ-a le. Hk'e k'oˆ piˇ-a hpehꞈ-aˬ. Nawˬ โทรศัพท์ te piˇ-a k'o hpehꞈ-aˬ. Shu nawˬ, shu โทรศัพท์ te loꞈ la k'o nawˬ k'oˆ piˇ-a le, yaꞈ nyi maˇ chehˇ leh suhˉ nyi htaˇ ca shuˍ laˇ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a mehˍ le. Saiˍ saiˍ taiˍ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ le, เชียงใหม่ kaꞈ ที่ภาคใต้ จังหวัดยะลา อำเภอเบตง ฝนตกทุกวัน ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ shaˍ laˇ ve feu piˇ-oˬ meh kaꞈ tawˇ g'a-oˬ ve. เชียงใหม่ kaꞈ le feu laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, เบตง hpawˇ mvuhˇ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi le le le, ma ma le, ma ma kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ awˬ ha feu laˇ ve, ชาติชาย ปอคุ้น kaꞈ le, nyi ma shehˍ awˬ ha feu laˇ ve, รายงานตัวครับ ceˇ mehˍ le, AS kaꞈ le laꞈ sheh awˬ ha feu taˆ laˇ ve le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o นพดล cu pawꞈ kaꞈ yaꞈ nyi, นพดล k'oˆ leh ห้วยขี้เหล็กใหม่ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon a le นพดล kaꞈ. Hk'e k'o Dawˇ liꞈ caꞈ hawˉ kaꞈ le nyi ma shehˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ. รัตนา คุณพรสวัสดิ์ kaꞈ le kaˇ daꞈ a mehˍ, daꞈ a mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ bawˇ shiˍ nyi chehˇ ve, yaꞈ puiˉ bawˇ shiˍ Htaiˇ chaw leh awˬ hk'e biˇ naˍ bawˇ shiˍ dawˆ ve, yaꞈ puiˉ haˉ Htaiˇ chaw g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ teˇ hkui nyi-a ve yoˬ le. ชาติชัย le, ชาติชัย ปอคุ้น kaꞈ le, DHSVN kaꞈ le, hk'e k'o เฟิร์น คนดอย สวัสดีจ้า นพดล แชร์เสร็จแล้วครับ ceˇ le. Le hk'e k'o chi k'oˆ kaꞈ k'oˆ a law ดาเยละ Laˇ huˍ kaꞈ le teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Heˍ heˍ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, pi pi kaꞈ teˇ teˇ feu laˇ ve le. Mawˬ naˆ cha kaꞈ, naˆ cha chi mui kaꞈ teˇ teˇ le. Hk'e k'o pi pi le, dawˇ dawˇ นพดล le, caꞈ haˉ le. Maˇ ve chi awˬ hk'e le, maˇ ve chi awˬ hk'e laꞈ sheh htaˇ ve awˬ ha feu laˇ law le kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ ha. Hk'e k'o awˬ hk'e สายสายตาย k'oˆ leh สวนหนูเป็นคนสั่งให้แม่ค่ะ ceˇ. Yawˇ e a shaˍ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ maˇ chehˇ a kaꞈ le, aˉ hk'aw maˇ chehˇ a kaꞈ, shu teˇ g'aˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Shu ca mawˇ ca shuˍ la k'o maˇ heˆ leh awˬ hk'e suhˉ nyi ca yuˬ k'awꞈ la. k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ le. Yawˇ โทรศัพท์ awˉ lawˉ te laˇ, yawˇ โทรศัพท์ te laˇ k'o nawˬ hui a tcuhˉ haꞈ piˇ a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e, hk'awꞈ nawˉ paˆ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ la k'o, teˇ pawˆ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ peuˬ, teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ shuˍ k'awꞈ la kaꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ peuˬ ve law mehˍ le. Mawˇ hawˉ caˇ ve kaꞈ ngaˬ ngaˬ mehˆ law le. Sehˆ maˍ laˇ-oˬ. Hk'aw le naˍ, nawˬ hk'aˬ chehˇ le naˍ. A moˍ shaˉ paˍ naˍ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ mehˍ, nawˬ ve เบอร์ ngaˬ แคป tcuhˇ kaˇ ve. Oˇ, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e Facebook hpawˇ chi awˬ liꞈ bvuhꞈ ve ceh maˇ mawˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ ni ce, liꞈ hkawˇ maˇ g'a gu a mehˍ le. Chi tcuhˉ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le, liꞈ hkawˇ maˇ g'a gu a. Teˇ pawˆ k'o lehˬ, liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a leh g'a gu a le, caˬ suhˉ awˬ caˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la yoˬ le. Le, a ma liꞈ leh naˍ le, hehˆ paˍ liꞈ leh Kaoˍliˇ liꞈ na shoꞈ mehˍ le. G'aw g'aꞈ a puiˉ leh maˇ g'aw laˇ-oˬ le. จะฝากบุตรบา k'oˆ leh สนใจกระดูกไก่ดำหนึ่งค่ะ ce le. จะฝากบุษบา le. Aˬ teˇ hkui k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la piˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ mawˬ mehˍ. ที่สั่งซื้อยังมาไม่ถึงเลย ce ปลาปิก้า k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi g'a shuˍ laˇ ve mehˍ le, yaꞈ nyi mawˇ anˇ htaiˇ gaˬ la leh yaꞈ nyi shuˍ laˇ ve le. Hk'e k'o shawˉ k'o gaˬ la ve yoˬ hehˉ mehˍ le. Comment te kaꞈ maˇ moˍ mehˍ le. Poˬ sheˍ law le, poˬ sheˍ law. เพชรเกษม 48 na chehˇ ve ce le, caˬ leh caˬ shawˉ le. A moˍ ngaˬ shaˉ paˍ โทรศัพท์ k'awꞈ te k'awꞈ la ที่อยู่ caˇ mehˍ. A moˍ ngaˬ shaˉ naꞈ k'awꞈ te k'awꞈ la k'oˆ yaˬ. Shehˆ yaꞈ laˇ-oˬ, shehˆ yaꞈ heˍ liˇ ceuˬ kaꞈ laˇ. A moˍ shaˉ paˍ ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la mehˍ. Ok le, liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ mehˉ poˬ law le, comment teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ le. Nawˬ shaˍ chaw ve awˬ lawn k'oˆ a le. Ok le, hk'e k'o k'ai yoˬ le, shaˍ ca kaꞈ bvuhꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le, shaˍ ca kaꞈ bvuhꞈ le. Awˬ leh meuˇ Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha ha lehˬ piˇ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ.